Nkayini insimbi yokuqala olusasazo ngqo lwendaba estudio 10 kundlunkulu SABC yokulen Park eGauteng naseziphambili. We do the investigation. After we're done with the investigation, it is presented to the prosecutors. As I want. But I assure you. Umphando phezulu kwicandelo elilwa ubuqhophololo iIDEC uKenneth Brian Phadayatsho unike ingxelo kwikomishoni yophando kaMadlanga ngenkqubo elandelwayo ukuphanda nokubeka amatyala nobuzaza abarhanelwa. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikawule ndiwarhuqa. Zirhoxisiwe ityholo kusomashishini waseGauteng uEtienne van der Walt kwinkundla kamantyi yaseGauteng kwityala ekutyholwa ukuba beba amatye anqabileyo axabisa malunga ne-15 lezigidi zeerandi kwinto eyayingathi lugqogqo lwamapolisa lusemthethweni. uVan der Walt ebemangalelwe negosa lamapolisa omasipala waseGruleni uAdrian Mackenzie nowayesakuba lipolisa lamapolisa aseGruleni uKesha Lee Stones nabathe bona banikwa ibheyili yama-5,000 umntu emnye. Inkundla kamantyi yaseGauteng ive ukuba izityholo kuVan der Walt zirhoxisiwe emva kwengxelo engeniswe kwabezotshutshiso. uMackenzie noStolz baza kuqhuba nokufaka isicelo sebheyile bejongene nezityholo zokuphanga phantsi kweemeko ezimandundu nobuqhophololo. Batyholwa ngokuba nesandla ekubiweni kwamatye exabiso naxabisa imali esondeleyo kwizigidi ezili-15 zeerandi kugqogqo olungekho mthethweni kwindlu eseKhilani eGauteng ngo-2023. Umphando phezulu kwicandelo elilwa ubuqhophololo iIDEC uKenneth Brian Phadayatsho unike ingxelo kwikomishoni yophando kaMadlanga ngenkqubo elandelwayo ukuphanda nokubeka amatyala nobuzaza abarhanelwa. Uqhube wathi njengabaphandi zange banikwa amaxwebhu omhlathi uSection 27 apho ikomishoni ive ukuba uphando kumagosa aphezulu ecandelo lezobuntlalo lalandwa kuxwebhu olufungeleyo olwalugxile kulo mhlathi olwenziwa lilungu lepalamente uMnumzana Fadil Adams. We do the investigation. After we're done with the investigation, it is presented to the prosecutors. Is there enough in your investigation to support a charge? Is there enough to support, the first person, is there enough? The suspect is identified. Is there enough evidence there to support the charge against the suspect? So they make those decisions. Either they take what we give them and use it, or they reject it, or they say, go further and this is what further we need. uKenneth Phadayatsho uqale ngokuyilanda apho baqala khona kuphanda amatyala nobuzaza njenge-IDEC de bafikelele kwisigqibo sokubeka ityala umrhanelwa emva koko bagqithise ingxelo yophando kubatshutshisi ze ibe ngabo bathatha isigqibo ngokuqhuba netyala phambi kwenkundla. Once the warrants are issued, a planning is done, and in most cases that what we do, Chair, Commissioners, we try to do whatever we do in a professional way. Although we have a warrant of arrest, we don't go to your home, phone you, please come with your attorney, your legal representative, I have a warrant for you, please come to the police station with your legal representative where the warrant is executed and processed, and thereafter the court process. uPhadayatsho ukwathe imiba eyoyamene no-Section 27 isingathwa kwinqanaba lolawulo okwabo kukyalelwa ze baqhube uphando lwaloo matyala athiwe thaca phambi kwabo. Ikomishoni iyaqhuba obebhala kwiindaba ze-SABC Dingundimphiwe Gift Nongqotho. Selingaphezulu kumashumamani inani labakhwetha abaswelekele esuthwini kweli xesha lolwaluko ebusika kulo lonke eli. Abakhwetha uninzi lwabo ngabaseLimpopo, eMpuma Koloni, eGauteng, eMntla Ntshona. Ukuhlalutya umba wokuba kuba ngasa kusweleka abantwana etabeni, kube ngahlwa kusweleka abantwana endle. Sikhwebe usihlalo kazwelonke ecandelo lolutsha kumbutho wenkokheli zemveli iContralesa uNkosizweni Zolile Luthuka. Masikwamkele mntwana enkosi ezindabeni. Masiqala apha bangapha abakhwetha sebeswelekile kuzakuthi ga ngoku kulo lonke eli abaninzi ngabe liphi iphondo. Jola masikwamkele ezindabeni khawutsho
bangapha abakhwetha sebeswelekile ukuza kuthi ga ngoku ngelixesha sithetha ngalo kulo lonke eli? Jola, cofa ke liqhosha ke uzi-unmute sizokwazi ukuva. Make sibe evenkileni. Sinamkele kwakhona masithi selingaphezulu kumashumamani inani labakhwetha abaswelekele esuthwini kwelixesha lolwaluko ebusika kulo lonke eli. Aba bakhwetha uninzi lwabo ngabaseLimpopo, eMpuma Koloni, eGauteng, eMdla-Ntshona. Ukuhlalutya umba ukuba kubangasa kusweleka abantwana entabeni kube ngahlwa kusweleka abantwana endle. Sikhwebe usihlalo kazolonke ecandelo lolutsha kumbutho wenkokheli zemveli iContralesa uNkosizweni Zolile Luthuka. Masikwamkele emntwana enkosi ezindabeni. Masiqala lapha bangapha abakhwetha sebeswelekile kuza kuthi ga ngoku kulo lonke eli bengawapha amaphondo uninzi lwabo. Enkosi kakhulu phele manikhahlele kuwe nakubabukeli be-SABC sele undazisile abakhwetha sele siphuncukene nabo ukuzothi ga ngoku bangama-43 iphondo elihamba phambili yiMpumalanga ngamakhwenkwe ali-18 kulandele eli leMpuma Kapa ngamakhwenkwe ali-14. Akhona ke namanye amaphondo iLimpopo ina-3, iFree State ina-2, iGauteng ina-2 ukuze iNorth West ibe namakhwenkwe amane asele phansi. Kawutsho ke Jola siyayiqonda ukuba uqhaqho lwemizimba ngumba kaGqirha nosapho, kodwa ungasixelela ukuba xa nivayo eyona nto ibulala abantwana ehlathini yintoni? Enkosi phele zininzi izinto ezingunobangela. Enye yezinto endingayibalula kukoma kwemizimba, lento amangesi athi yi-dehydration. Okwesibini yilento amangesi athi yi-sepsis, lento yokonakala kwesilonda. Inengxaki ke because ukonyuka kobubofu buyenyuka buze engqondweni emntwaneni. Yenye ke yezinto esiyiqapheleyo. Bakhona ke abasweleke ngeziganeko zokubethwa. Uyawukhumbula kwelinye lamabhoma kukhona ebesikhe sathi kulo liye latha ladibana nomlilo baza abantwana baphulukana nobomi. So zahlukene izizathu kodwa leyo koma kwemizimba ihamba phambili. Kawutsho mntwana enkosi, ngaphandle kwezixhobo ezifunwa zinkosi zokuqoqa amabhuma ngekho mthethweni, yintoni enokwenziwa ukulumkisa uluntu lungasondeli kwiingcibi ezinebatha? Enkosi Bhele, eyona nto esikholelwa kuyo sithi nxeke kubuxhakaxhaka bethu. Hlabele Mgama, usekela mphathi wemfundo ephakamileyo uMnumzana Yusuf Kasim ucele ukuba kuthatyathwe amanyathelo angxamisekileyo ukusombulula imingeni ejongene necandelo lemfundo ephakamileyo. Uthe izikhalazo zabafundi kufuneka ziphendulwe ngezisombululo ezibonakalayo, hayi ngokutyholana. Ethetha kwinkomfa nonondaba malunga nemingeni yolawulo kwaNSFAS, uKasim ugxininise ukubaluleka kwentsebenziswano phakathi korhulumente, iiyunivesithi kunye nabanye abachaphazelekayo ukujongana neengxaki eziqhubekayo ezichaphazela abafundi. Uthe imiba yenkxaso-mali yabafundi kunye nendawo yokuhlala yeyona miba ebalaseleyo nekufuneka iqhubeke ukuze kuqinisekiswe ukufikeleleka ngokulinganayo kwimfundo ephakamileyo kunye nokuphuculwa kwentlalo-ntle yabafundi kwilizwe liphela. I also welcome the commitment of the administrator to accelerate progress and strengthen collaboration with institutions. And I made it clear that responsiveness must become the defining standard by which we measure success. Students deserve institutions that respond with urgency. And I've pledged my support. We are here to support and work together. We are not here to point fingers. Government and institutions should not be pointing fingers at each other. I've got a very low tolerance for people that point fingers and shift blame. I think it's important to have a collective, collaborative approach, constructive approach. One of the things that I said in my meeting with UNISA is that when I was an SRC president, there was not a single student protest under my leadership. Not one. Uvale ngelithi kuza kusekwa iqonga lokusingatha imibuzo nezikhalazo zabafundi ukuze bafumane iimpendulo ezicacileyo kwimiba efana nokulibaziseka kwenkxaso-mali.
Isebe lezezimali kweli limise kwethutyana isabelo semali exabisa i-13.5 billion randi koomasipala abangama-79 kwilizwe liphela kwinyanga kaJulayi kwiphondo laseMpumalanga. Ngoomasipala abathathu abachaphazelekileyo kwesi sigqibo iNkomazi, eMakhazeni kunye neVictor Khanye. Eli sebe labhengeza ukuba ilinyathelo lenzelwe ukukhuthaza ulawulo olungqongqo lwezimali nokuqinisekisa ukuba imali yoluntu ilawulwa ngendlela efanelekileyo. Ezi zabelo zemali zibanjiweyo zibanjwe de oomasipala abachaphazelekayo bakwazi ukuveza izicwangciso zabo zokubhatala apho batyala khona, kwaye elinyathelo liquka namatyala oomasipala akhulayo okungakwazi ukubhatala inkampani evelisa umbane Eskom kunye neyamanzi iRand Water ngamafuphi izizigidi ngezigidi zerandi zamatyala. Kuliqiniso ukuthi masipala waseNkomazi ubanjelwe imali ye-equitable share ngu-National Treasury ngelibanga lokuthi umasipala ukoloda u-Eskom imali engango-193 million. Amaqela ezopolitiko ahlukeneyo kumasipala iNkomazi athi uhanjiso lwenkonzo luza kuchaphazeleka sesi sigqibo. It is going to hinder on service delivery. We won't be able as the municipality to meet the financial obligations that it must meet. Stowacela, these other municipalities, Stowacela, let me say Inkomazi in this case, because linking aihlangene Inkomazi kule region yethu eNhlazeni. Isebe lephondo lolawulo lwentsebenziswano kunye nelo lezokuhlaliswa koluntu kunye nemicimbi yemveli lithi unondyebo wesizwe uthembise ukukhupha imali kungentsuku zatywala. After thorough engagement, the department will release the money this Friday from Nkomazi and other municipalities. Umasipala uthi inkcitho ekhoyo yemali yinto ayijongileyo naza kuyihoya, kwaye ukuba ayikhululwa le mali ngethuba iinkonzo zoluntu ziza kuchaphazeleka. Zirhoxisiwe izityholo kusomashishini waseRhawutini uEtienne van der Walt kwinkundla kamantyi yaseRhawutini kwityala ekutyholwa ukuba beba amatye anqabileyo axabisa malunga ne-15 lezigidi zeerandi kwinto eyayingathi luqoqo lwamapolisa olusemthethweni. uVan der Walt bemangalelwe negosa lamapolisa omasipala waseGuruleni uAdrian Mackenzie nowayesakuba lipolisa lala mapolisa aseGuruleni uKeisha Lee Stolz nabathe bona banikwa ibhele yama-5,000 erandi umntu emnye. Ukanti ke ngoku sithatha nentathelo ye-SABC uChrisela Lewis anabe ngelinqaku khawutsho Chris Picot kwenzeke njani uba omnye zirhoxisa izityholo kuye? Besimangele eButsiya ufika kwethu enkantolo besithi ziyachithwa ke ngoku the charges against uVan der Walt. Yakhumbula ke ba uVan der Walt ungomnye waba kwakuthe ubanjwe ngenxa yokuba nesandla kula theft eyayikhona ngo-2023 kuthiwa zii-precious stones ze-14 million. Xa sifika enkantolo namhlanje kwathiwa there were representations i-lawyers zakhe zibhalele i-director of public prosecutions kwathiwa hayi ingathi akanatyala yena, kwachithwa ke ngoku ezi charges that he was facing. Baqhubeka ke ngoku ne-bail application kaStolz noMackenzie bayifumene ke i-bail ye-5,000 kodwa ke into engathi ababhekisene kuyo bathi bona they were acting on instructions ze-boss yabo. I-boss yabo ngelo xesha ibingu the suspended eKuruleni Metro Police Department chief uJulius Mkhwanazi besithi ikwangumkhwanazi lo owayethe makuthathwe ezazinto ebebezifumene kulamzi eKhilana apha eJohannesburg zinikezwe uWitness K. Uyamkhumbula ke uWitness K ngulo owatestify at the Madlanga Commission of Inquiry esithi noko wayenayo i-relationship noJulius Mkhwanazi bebeyazi into yoba laa ndawo bebezaya kuyo bebezoyothatha eza precious stones, it was a bogus police operation. So uyokhumbula ke ngoku kwakule bail application kaStolz nekaMackenzie bathi bona hayi thina sifumene i-instructions ezisuka kumkhwanazi zisithi ezi precious stones maziphiwe uWitness K. So there's some sort of corroboration esiyibonayo ke ngoku kwakula testimony that was given by uWitness K at the Madlanga Commission of Inquiry nale bail application ke ngoku kaStolz noMackenzie besithi bona abanatyala bona. They were acting on instructions of umphathi wabo to hand over those stones to Witness K.
ngaphandle kwaba babini bafumene ibheli 5,000 rand uphike na ku Julius Mkhwanazi ke kwelityala Imake Butsia ingathi xa sesiva ke from the police watchdog iPid bathi bona abakagqibi abakagqibi ngophando ingathi bakhona nabanye abantu abasezawubanjwa abazukwazi usichazela ka ukuthi ezi zinto zizokwenzeka nini base busy nophando kodwa ke bathi basekhona abanye abantu abazobe that will be arrested in connection ke ngoku nale case lesithetha ngayo aba babili ngabafumene le bail esithi 5,000 rand ikhona mhlambe imiqathango abayinikweyo ewe Butsia they have to report to a police station ne passports zabo kaloku you are not allowed to be flight risk uthathwe passports zabo and also they've got to report to a police station on certain occasions to ensure ukuthi they'll be able to stand trial yabo sizawuphindela ke ngoku enkantolo on the 25th of August sibambe ngasibini ke nkosazana enkosi Ubomi bale mihla uxinzelelo lomsebenzi nemiyemingeni bushiya abantu abaninzi bediniwe kwaye bephansi koxinzelelo lwengqondo ngenxa yoko baninzi ababhenela kuncedo olukhawulezileyo olufana nel-Ashamangda benethemba lokunciphisa uxinzelelo lwengqondo nokubuyisa amandla kodwa ke yaxhalabisa indlela lamayeza asetyenziswa ngayo Imveliso zamayeza ukuthoba uxinzelelo lwengqondo kwanokudinwa sezingundaba mlonyeni ngokuba sisombululo Lamayeza nekudume phakathi kwawo elibizwa iashwagandha akwafumaneka kwiivenkile zamachiza. Kodwa ingaba abathengi banolwazi olungakanani na ngawo? Ugqirha uHelen Costin ulumkisa ngelithi nangona lamayeza enalo uncedo kungenjalo kulula ukufikelela kuwo awalungelanga mntu wonke kwaye akufuneki asetyenziswe ngaphandle kolwazi nokuthobela imiqathango. The first thing to remember is that natural does not automatically mean safe. Many natural products contain active chemicals that affect the body, which means that they can cause side effects or interact with prescription medication. Ingcali yemiba yezothando Pastor X uthi amaqonga onxibelelwano ngoku sele eyindawo apho abathengi sebexhomekeka kuyo ekufumaneni amaqhinga akhawulezileyo ukuzixilonga bengakhange balibeke okanye bafumane ingcebiso kwagqirha. We have ingxaki enkulu yabantu who are self-diagnosing themselves and they allow influencers, the social media, to diagnose them. Abantu banengxaki, people are going through a lot of things. If into ongazenzela yona uzincede to exercise, you know, there's nothing that beats a physical exercise. Running, walking, drinking a lot of water, it helps. Leyo ukuthi everything has to be quick, it's very dangerous banbenkosi, and let's be careful. Ulawulo loxinzelelo lwengqondo ayonto nje exhomekeke kwisisombululo somzuzwana. Koko umntu kofuneka afumane isisombululo esisigxina. Kwindaba ze-SABC ndingukhanyisile Labisa. Umbeko mdiya ucima umlilo masikhongozele zeSwati ngecala emva kwesihlanu matshona kwelanga. Umsuthu uMabhayi uza kusiphakela kwangolu likaphalo. Debe licelizayo makube chusi behele.